Abeg, abeg, give me one, abeg. One. You hot, abi? You put am something. It makes sense. What you go do am? You need another one. Baba Fresh. You're not supposed to be fresh. Baba Nla. You need another one. I don't see my money. You say you're na comedy place. We dey do comedy today o. I no go give am like. Would you call the cops? Or would you tell yourself? Na calm down, give me money, say. Give me money, say, make we see. As e fresh like this, which of your man? Calm down. Baba, help us wash this thing, jare. Shey you wan come dey whine us here, abi? I go give you your money now. Ogbeni, what? Calm down, jare. Give me na. I go give you. Hold this one first, give am sponge. You go work with us for 2 weeks. Kneel down first, kneel down. Calm down, abeg, abeg. I go say no money, you chop shawarma, say no money. I go give you money. Bring money first. You no dey here. You no dey here. Ah, you're here. I never knew I forgot my wallet. I never knew. But wait. What would one do if he's stranded? What would you do if you're stranded? Come, let me ask my guys on the street. Come. So how far now? I'm fine. So my dear, let's assume you forgot your purse and your phone. Say you don forget your purse and your phone. One guy come carry you go date. Una don chop, una don drink, spend better money. Na him come run leave you. Na you go pay the bill. How you go do? I go look around, and if I look around, I go do as if I want to go piss. Me sef, I go run. Na to turn the cleaner be that na. I go work for the, as I no hold my purse, I no hold my wallet, I go work now. Do cleaner for them. How many months? How much you chop? 120K. Ah, how many months be that? 1 year? About 1 year. I go work 12 months for am. E be like you don get experience for that kind thing. That is exactly what I do. Ah, wetin happen? Person carry you comot? Person carry me comot. If you believe say na big boy in school days, he say, "Ah, fine girl, what's up?" I say, "I dey fine." He say, "Okay, let's hang out." We just reach somewhere, we eat, drink. The guy say he dey come, make he go piss. Before I go know, the guy don go. I look for window, I no see him motor. I assume say, ah, my friend dey tell me this kind thing before, so e don reach my side. Anyway, I go think one next to do. Na he dey come meet me, "Madam, money." I say, "Don't worry, I'm coming." I just look, somebody wey serve us don go inside. As he wan go do another thing, na me sef, I do like say I wan go piss, na I go. Eh? Till today, you never pay that money? Na my fault? Ah, na which person fault? If you ask me, na who I go ask? I'll just call a friend, a very reliable friend, to come bail me out. That's all. What if you forgot your phone? My phone is like my life. I can't possibly forget it. No, anything can happen. Maybe you were running out and you forgot it. I don't know. I'll just blow the manager a kiss. Okay. Just if you blow a kiss to a manager, will there be a credit in his account? I don't know, but you should follow me home. The manager will have to follow me home. Follow you home? To get my purse. He has to follow you home after eating his meal. Nobody will do that to me, really. You sure? Yeah, nobody will do that to me. You don't know what these new boys in town can do. I don't go out with people like that. I won't go on a date with someone like that. Really? Yeah, I won't. Yeah, I won't. Trust me. Now, let's spin the table, yeah? What if you told the guy you wanted to go out on a date with him and you wanted to foot the bill? Such things can happen, yeah? Yeah. And then you made the cash budget for just yourself and him. But he ended up coming with four friends and two family members. I'm not supposed to be shy about that. I'll just tell the person straight up, "I'm sorry, I have a budget for just two." That's all. So what happens to the others? They should pay for themselves. I'll go back home. I go only order one bottle for me, one bottle for him. Finish. Na him friends dem know wetin carry dem come, wetin go carry dem go. Ah, you na big girl na. How you go just look all the boys go just sit down like that? Big girl no reach, big girl no dey inside pocket na. No be wetin dey inside na him be big girl. The thing wey I carry na for only me and am na. You go leave am like that. I have a budget for you, and you're coming others, we coming with four others and two couples. That's about six extra persons. I know, come on, it's a very big impact that the family has a food problem in quotes. Because yes, okay, it may not be food problem, but it shows the kind of background she's coming from because it delineates so many things. The budget na for the two of us. So wetin come be family? We never dey do traditional wedding now. Okay. I no be burial we dey go. So. So if she try am, you don leave her go. She go dey there. I go follow dem chop. But dem must find as dem go take pay am. But me, I go discharge. You serious? Na so, normal level. Yeah, but for this different case now, say you just see one correct, fine, fresh boy wey you like. You say you wan take am out the next day, but when he ready to come, he come go come with four of him friends. Anyway, really, I don't really like young boys, you understand? I like big boys. Yeah, and even when I'm very young, I go out with the boys that are bigger than me. Wow. But assuming say I decided to carry people along, if I carry you, you go call person, which means you did not tell me I budget for only you, and now you're bringing people along. What do you want me to do in that case? Maybe in a situation that I cannot say, "Ah, why do you bring your four people?" I can say I'm coming, I have a call, I'll leave four of you there and go. It's not wise enough for me to take a guy out. For what? It's the responsibility of a guy to take a lady out. Yes. Why? If, see, excuse me, in Proverbs 18:22, he say, "He that find a wife findeth a good thing." He that find. Yes, not she. So I cannot take duty of a man. That is meant for a man, not me. I will do as the way I have in my pocket. No, I cannot, because I will not fumble. You understand? If I have my minerals money, I will pay. If it's pure water, I will pay. So they will manage it. Fine. If you bring four other people come, wetin dey my hand wey I budget for me and him, we go manage am within ourselves. So if na only bottle water e reach, everybody. We go share am. Even though na one bottle water, we go share am small small as e reach. Yeah. Yes, of course. And why you go do like that? Why you no just take your own? I go do am because I don already come. Well, I no dey do traditional weddings. They go back, and if they no fit go back, me only me and she waka. No be say I put my money for pocket. But na Nigeria hard now. I don't know as e dey happen for this country. How you go invite person come, you carry him family, carry him friends come. No be wedding we dey do now. So what would you do with that 10K? Because the budget was just for the both of you. That's why you chose that location. Yeah, but because the friends are there, I wouldn't want to disgrace myself. So we can start with bottled water. Me, she, four friends, 600 naira bottled water. And it's to start with. Then perhaps the hotel has asun, 500 naira per plate. But in a hotel, bottled water is 1,300. And then what kind of hotel my girlfriend will carry me go now? I dey craze. I carry me go hotel, I go dey buy bottled water 1,300 for wetin? I fetch water from house come. Pay 10,000 naira now. Bottled water 113, six people. Money don finish now. Why you talk like this now? Talk say make I spend the 10,000 for, make I reach 20, I go manage am. Serious? Ah. Okay, but 100 naira bottled water, 20 people, no be 2,000 naira. Asun 500, 20 people, no be 10,000. That's how much? Let me check am. That's 12,000. You no matter, I go add money join the 10,000. Come go buy one bottle water, 1,300. Why you talk like this now? Why you talk small small? You be Igbo boy? No. I be Igbo. You be Igbo boy. Manage money. Okay. All right, but then, yeah, mo look am again. What if you been go one hotel, chill? You don lounge finish for 2 weeks. Now you come notice say, oh boy, wallet no dey, nothing. I don't understand. I go hotel. You don chill, yeah, with your babe. My babe, eh? But then you come time to check out. Now you come find out say, oh boy, your wallet don lost. My wallet lost for hotel. No, no, no be that hotel. You no carry am come that hotel. You don lost before you go the hotel. Wetin you go do? So wait, me, okay, you don lost while you hotel. Then when I finish for the hotel, you wan pay now. You wan check out. Make you pay for 2 weeks wey you stay. I come find out say wallet don lost. How you go take do now? Wetin you go do? I turn Usain Bolt. Usain Bolt. I run. I run leave the girl. Honestly. I go use the girl deposit and I go find money come pay. The girl go dey there, I go find money come pay. They go hold the girl. Wow. And but the girl no be your pikin, eh? No be me and him sleep there. We enjoy. Only me no go face am now. At least I wan go find money. He go dey there. If I come, that one dey. If I no come, he go dey, at least na plate. He go dey watch. I don't even pray that for an enemy because I don provide for an enemy. That would be very. I'll start selling drinks now. Really? Yeah, I'll start selling drinks because what do I do? I mean, let's say I go to this place, for example, now to drink, and I don't have money to pay. Maybe I misplaced my wallet. Then what do I tell them? Because they're out there for profit and I'm out there for fun. It's two different things. So I'm enjoying myself to run down their business. It's a very wrong one. So it's an impression too. I'll sell drinks for them. You sell drinks for them. I think something like that happened to Obama, if I'm not making mistake. And in such a case, the wife was able to help Obama out because he left the wallet somewhere and he was to take the wife out. And when they got there, they bought the necessary thing, and to his amazement, he discovered that the wallet was nowhere to be found, and the wife had to pay. So what if you went alone? I went alone. Then thank God there is cardless now. Then if I have money in my account, I can use cardless. If you have a phone, can't you use your Verve Pay code, like your Verve Pay code, to make transactions? Okay, if the phone worth, you know, putting on the bill, okay, I can give it out and then come back to pay the bill. No, I mean like having a smartphone where you just use an application, Verve Pay code, to make transaction and pay. It's also a means of paying. It's also a means of paying because we are living in a computerized society, so it's other parts of, you know, redeeming yourself. Definitely. Me, I know as I take dey do my own thing now. How you take dey do your own thing? Ah. Bro, if I go club, I no dey follow woman talk until day break. Why? You get the ones wey dey stranded, they find where they go keep their hair. Okay. So the ones wey dey stranded, na you dey use. At least they go need sleep now somewhere. They no get house. So now for them to follow you go out, shower, relax. And na dem suppose pay me sef. That's how e happen. Why dem go pay you now? Ah, no be my house dem come. Oh, but then when he just talk about stranded, wetin stranded mean? Most of them go come club, they no see customer carry. Okay. So they no go where, they no get where they go. They no get any destination where they go. So they go relax. They wait for any, like, people like us now. Yes. Yeah, na him be stranded. Yes. Some girls, they no get destination. They get where they go. Because meanwhile, I don't understand this question wey you dey ask me. You wan give me anyone? Dem dey opposite. How many you need? No, those one are my neighbors. They know as they do am. Stranded, present tense of stranded. Wetin that term mean when you hear the word stranded? Wetin e mean? Yeah, like you get exhausted, you tired of something. It could mean so many things. You're tired of something. It just means tired. Like I say, tired. Yeah, like you're tired. You might be restless. You might be perplexed. You might be so many things that just makes you feel like you can't meet up to the task. You understand? You can't meet up to the task. So stranded can mean so many things, not only money. So what's the present tense? That's where the problem comes in. Yes, stranded, it's a word that it's not only attributed to cash. You might be stranded in one way or the other. But many people see it as cash in quote. But being stranded is a state of emptiness that you need something. There's something not there. There's a lacuna. There's something not there. Okay. Yeah, that's stranded. And it might be cash, you know, it might be accommodation, Okay. It might be water. You know, one way or the other, we get stranded. All right. At a crossroad where you don't know what to do, or you don't have another option, but I don't know, lost with few choices to take on. Yeah. And that sounds like a past tense. I was stranded, right? Stranded is. Okay, okay. Sorry, my dear. Okay. Educate me on it. Ah, call your English teacher, please. Wait, wait. Shebi e mean when you no get money again and you wan go house, you no get transport. That kind of thing. You go begin beg now. Oga, abeg, abeg, give me 200. I no get money. I dey stranded. Abeg. You don do that kind of thing before? Yes, na. When I go Iyana Ipaja, you come back to Ikeja. I come forget my wallet for my friend house. Nothing dey with me. I had to beg. And as I be fine girl, they come dash me like 1,000 that day. So you can't even make profit from the begging? Yes, now. Why you no dey talk again? Papa don turn deaf and dumb o. See problem. Wow. Okay. I think he's stranded. I'm stranded. That's saying you no get money for hand now. You know, as in basically stranded in the aspect of finance. That means you don't have money. At the time. But you can be stranded. You can be stranded in several other ways. If you no get babe, you dey stranded with that now. You understand? Yeah. If you no get, you dey stranded with that. I hope say you get to me. Me, you no put me for this matter. All right, but then you no put me for this matter. This stranded now dey sound like past tense. Okay. You know, bros, like no start all those your like fasted. No, no, no. You know, like I know say you be born again now. I go fit say I fasted yesterday, and then fast come be like present tense. So if stranded sound like past tense, wetin be the present tense of stranded? Bros, I no sure say e get present. I no sure say e get wetin I call am, wetin I call past. Stranded, na stranded. You understand? If you are stranded, bros, you are stranded. There's nothing like stranding. There's nothing like a strander or stranding. You know, if you're stranded, you're stranded. So that's it. Look at, I had a phone with me. If I knew I could use my Verve Pay code to make transactions, those guys wouldn't have beaten me so hard just because of shawarma. Eh? In fact, I'm going to make the transaction now. But hope you enjoyed the show. I'm still your very own sensation, Usi Classic. Thank you for watching, and you know how we do it. Follow us on all our social media platforms and subscribe on YouTube. If you love it, do it. And this episode was brought to you by Verve Pay Code. I no go give am like. Would you call the cops or would you tie yourself? Welcome to First View Luxury Hotel. At First View Luxury Hotel, we offer excellent service. Our rooms have all the necessary facilities to make your stay comfortable and memorable. You will also have access to internet service, breakfast, 24-hour power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charge. So what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishile off Raji Rasaki Road, First Estate, Amuwo, Odofin, Festac, Lagos. For more information or reservation, please call us on 08075787135 or 08099900601. You can also take advantage of our online ongoing promo at www.firstviewhotel.com to make your reservation and payment for your favorite room, which attracts a discount rate. Please note, rooms are reserved based on first come, first serve. First View Luxury Hotel, experience the home of comfort. E dey come o.